ក្នុងនាមលោកពូជាបុគ្គលឆ្នាំដែលអាចគ្រប់គ្រងការងារទាំងថ្នាក់ជាតិតូចធំបានអញ្ចឹងចង់ស្នងពរឲ្យលោកពូជួយចែករំលែកតកតងទៅនឹងការចិញ្ចឹមអប់រំកូននៅក្នុងគ្រួសារវិញព្រោះអីក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកជាបាលម្នាក់ខ្ញុំចង់ដឹងថារបៀបនៃការចិញ្ចឹមអប់រំកូននៅក្នុងគ្រួសាររបស់លោកពូដែលជាបុគ្គលឆ្នាំ ដែលមានសមត្ថភាពខ្ពស់នៅក្នុងការគ្រប់គ្រងការងារទាំងថ្នាក់ជាតិតូចធំអញ្ចឹងចង់ត្រឡប់មកស្នងពរឲ្យលោកពូជួយចែករំលែកតកតងទៅនឹងការអប់រំកូនហើយទី2ខ្ញុំចង់ដឹងថាក្រៅតាពីវិស័យកសិកម្មនិងទេសចរណ៍នៅក្នុងទីរួមខេត្តកំពតនេះតើខ្ញុំចង់ដឹងថាវិស័យការអប់រំទាំងថ្នាក់ជាតិឬក៏ ឯកទេសវិស័យឯកជនណាចាអញ្ចឹងស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតណាដែរលោកពូចាអរគុណច្រើនលោកពូលោកនៅក្នុងខេត្តកំពតនេះលើវិស័យអប់រំទៅលើវិស័យអប់រំថ្នាក់ជាតិក៏ដូចជាវិស័យឯកជនគឺវាមិនខុសពីតាមបណ្ដាខេត្តទេតោះនេះ អានឹងពូជម្រាបជូនប៉ុណ្ណឹងដល់ខ្លីចោះណាគឺខេត្តពូមានគ្រប់ឃុំសិក្សាទាំងអស់ណានឹងហើយគឺមានទាំងអស់នៅក្នុងខេត្តនេះបាទគឺមានលំនាំមិនខុសពីតាមបណ្ដាខេត្តដទៃទេអានឹងពូសុំជម្រាបបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងចោះបរិយាយវិយូណាកូនណាទទួលបានទេប៉ុណ្ណឹងបាទទី2គឺការអប់រំកូនការអប់រំកូននឹងនិយាយមែនទែនប្រពន្ធពូអ្នកអប់រំប៉ុន្តែបើក្មួយចង់ដឹងពីការអប់រំនោះ ប៉ុន្តែបើក្មួយចង់ដឹងពីការអប់រំនោះតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចគ្រាន់តែពូជាបទពិសោធន៍គ្រូគ្រាន់តែប្រាប់បន្តិចទៅចោះការអប់រំកូនដែលល្អគឺក្មួយត្រូវតែធ្វើគំរូដល់ពួកគេបាទទោះជាប្រឹងរលុយប៉ុណ្ណាក៏ដោយត្រូវមានពេលវេលាខ្លះសម្រាប់ទុកឲ្យកូននឹងប្រពន្ធទោះជាធ្វើការក៏ដោយ គឺមានពេលវេលាថ្ងៃសៅឬក៏ថ្ងៃអាទិត្យឬក៏ថ្ងៃណាមួយថ្ងៃសម្រាប់ពួកគេប៉ុន្តែនៅពេលការទទួលទានអាហារជុំគ្នាក្តីឬក៏ការវិច័យក្តីត្រូវតែមានការត្រួតពិនិត្យកូនទោះជាទៅរៀនក្រៅបរទេសក៏យើងអាចមើលបានដែរគឺយើងអាចគ្រប់គ្រងបានតាមរយៈទីសាធ្វើម៉េចឲ្យកុំឃ្លាតចេញពីការគ្រប់គ្រងរបស់យើងនេះរឿងមួយរឿងពីរគឺអង្គចង់ប្រាប់ថា ការអប់រំកូនអ្នកខ្លះការចិញ្ចឹមកូនដោយលុយនិងអ្នកខ្លះចិញ្ចឹមកូនដោយជីវិតតើនៃទាំងពីរនេះយ៉ាងណាការចិញ្ចឹមកូនដោយលុយអ្នកខ្លះប្រឹងរកលុយពេលដែលកូនត្រូវការលុយទាប្រមាណឲ្យប៉ុណ្ណឹងទាប្រមាណឲ្យប៉ុណ្ណឹងនៅពេលដែលទាប្រមាណឲ្យប៉ុណ្ណឹងទាប្រមាណឲ្យប៉ុណ្ណឹងយើងមិនបានគ្រប់គ្រងយើងមិនមានការត្រួតពិនិត្យច្បាស់លាស់ទុកធ្វើឲ្យក្មេងនឹងវាដើរចេញឆ្ងាយពីផ្លូវដែលយើងត្រូវឲ្យដ
chỉnh chấm côn đôi chỉ vật tới chỉnh chấm côn đôi chỉ vật là việc mình anh ấy chỉ bắt bị sao bắt luôn mà đại ông thế để coi chỉnh chấm ông cân thang bắt bị sao biết là nơi bên đại than là phép cù sa sốc túc được không cù sa cá bị dương coi thay đồng đó dương ót na mà coi thay đồng đó mà và tê dương và bung từ miền cà lâm bát coi bị là bỏ bảy năm một bảy thay bảy thay vậy để quạt đắng vậy để quạt đắng cứ dương đắng vậy để quạt miên cứ dương đắng đại miên hố ót hố lâm bát sốc túc cúc bài giá cứ quạt tới prap dương mà dương đắng mà bị chấn dương đắng dương đăng thanh này sẽ thanh được phép cứu xa dương nhận mạch mà đai dương làm bạn mạch mà phúc dương làm bạn mạch nè rương nâng mũi ạ đây chỉ rương sầm khăn này chân cấu chân khóc chân đau tên ná cọt hiền này rương là nất ở phúc mà nất ở đai ngày nâng dương miền này hố ngày xa ai dương miền này hố sẽ thanh được phép cứu xa dương dương miền lôi bảo mạng dương miền co bảo mạng dương miền ấy bảo mạng lúc bốc rõ ấy mà đài rõ ấy con lập bạ là biết mấy biết mấy dương đăng đăng dương đăng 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 chắc hả cả ốc rùm này cứ cả ốc rùm đòi dốc chỉ vứt tới ốc rùm bên và liếp bất bà con nơi chỉ mùi con nơi chỉ mùi dương cứ dương bàn cực rõ bàn lọ á nâng bàn cực rõ thả ông sở rộng mà vĩnh thả cả ốc rùm con mùi cả ốc rùm con đòi dốc lùi mùi tiết cả ốc rùm con đòi chỉ vứt
nên rừng mùi xong khả năng rừng tìm phí nhạc khá ông kịch thà chỉ ca kích là bỏ kế bằng ta chỉ ca kích là bỏ ông cầu ơn trân ở school phí tầm lại lời school phí tầm lại lời ta ở school lời phí tầm lại lời là bị mạch trân ở đăng thà lời môn nâng rộng bàn nó đau là việc ná lùm ba bằng nà xong khả năng chẳng cầu ông ông miên là tập hiệp tay túi cập bật men bàn tay có trái tạo ở câu đắc phí tầm lại lời con ông môn nâng tờ riêng nơi bà tê kế nơi bà tê ông lễ cứ ông mòi xóa phí tầm lại lời và bốn ông bàn tinh thông nông muối xâm rạp ở con ông đọt lụ bà lụ chân nông nâng trơ vay trơ thơ mà sai thơ hay lụ trơ thơ là bị mạch mòm bàn nông nâng ạ à. Mà cả chọt nâng ạ à. Tầm lại mà nó mà đòi mà đòi la một phần xe nữa ta phải phát phê bởi là việc mạch tầm rõ màn lưới nữa hãy khăn ông tầm lại một phần nâng chậm nâng máu nâng ban của màn nhưng chắc ở school bị tầm lại và bị tầm lại ở con school bị tầm lại lưới tước miền phiếp lọ và xa và xin như mình ở school bị tầm lại lưới hơi ca chỉnh chấp bay ba con mình vô chỉ vứt tư chỉnh châm đối ông như vậy khẳng đáng cứ ở lọ ấy chứ chẳng à, nâng bực mùi trong bán bọc sau thông ca trình châm cấu cư chật hơi cầm oi khuyết chênh phía vấy phía rụng vung này ca ốc rung rồi bỏ dư ốc rung, trớ ốc rung ở chú bà prap nai non bình dùl ở chú bà à, nâng hơi thì hai tháng là biếp trình châm cấu tái bờ nhạc khá dương prăng thở rồi lưới nơi ti vòng khót dương ở bàn kích phía bà nhà hà ca nghe nâng cư dương ở chục chê tê dương ở chục chê tê anh nói mình chẳng hết á, tôi như riêng mối cái này gì cái thai chẳng mạnh, ông này tiên riêng nó gọi là đạm, miên mà ha sẽ thầy mối, quạt miên của con mối là miên con bọc mối, nơi pê để quạt răng đâu phải tu tiên pê, con đôi thai dương mặt bàn mưa thai bàn cho mặt ló, đập bồn miên còn nơi miên cầm răng, nơi pê để thay quạt đăng thả quạt mình chít vơ từ bình hơi. Chà hỡi, con nâng phơ ca nghe mối xâm rạp con con. Cô con thân con con mà thay con đau liên phí. Bất xa con lấy tập học hay mặt đáy bị trượt. Mặt đáy bị trượt. Đó pin chắc mặt đáy bị trượt biết con thương mạch. Ngày mối con thay con con hay nâng mê thị vị. Và chăm cầm hôn bọc con mỏng. Mà đó con ta sẽ, ai mê thị vị ta sẽ trốp xâm bắt đầy miên bọc mán, cầm hôn bọc mán. Cái đó bị kia để con ăn nâu. Cứ cót áo của màn tới một quần cót tại con cót cót mà nào cót áo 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 mê thì vi thì xe nên không chấp bạp bằng năm một đọc của con bằng tay con mê lạc hẳn cót tháp bởi anh chong rút nơi to từ tiết lượt tiền ni tạo con cót á anh trơ tài rộng lưới ở ban mà ôi phúc không mặt ngay bằng này mà rồi ông thì ho tham mà ngay anh rồi ban mà rồi ngay tầm bố mà đai lui giàu quát có tham mấy đấy giờ mới tục đó còn cùi miền chợ tràn còn mùi chợ ở phường còn bóc châu chợ tràn đó chết chul ngay sai màu tiệt bóc tiệt chết chul về nước còn đang thằn lui nước ban pi bọc quân đấy ban chỉ vì ăn scol pi tầm lại luôn. Còn ai một con con này cho con là hốt ở đâu trên bị luôn con. Ngày nưng á viên thực xây cái bàn. Con bất chi rõ tao ngó trong cõi viên đừng câu pro con nâng từ rồi lối từ luôn này. Từ phơi chỉ cầm co sầm lắm. Từ ly say nơi khnông nơi cái lạnh cũng bùng khai. Khnông mà rồi nó thẹt là hốt mà đau trâm sam sắp riêng. Sam sắp riêng nước sắp được chích đùm lông mà trít bằng bàn màu. Bàn tay môn đường phê đại bàn sam sắp riêng nước của miền phê bởi lý tràn tiết á, đầy dầu máu á. Đó phê núng á, con đốt cháu là hốt. Đốt phê để con đâm tham mặt đáy lên, bắt đầu lao thấy vừa rồi đợt luôn ái, phê để đốt lưới với châu mưu. Đốt lưới châu mưu. Trong cái nơi phê để đốt là trong cái nơi ngay mà lông mà trít nước bàn vía, át ai còn đốt đấy. Vì bạp thay những mấy con bạp thay một nước bàn lưới này bay cho hai đại trường bay cho hai và một nước bàn lưới này
quạt hà mình toàn score pi tầm lại lời tê quạt đốt chào tiệt quạt hà thưa tiệt bởi ai mình ban cướp tê ai nâng ót ban từ tua chậm nay ngọn đọt tẹt oh quạt lút côn quạt là hốt ra côn quạt score pi tầm lại lời nơi pi đại dìa đại đốt lưới cả nó thô dùng mà vì nó mà ní cứ bị thi ca ní cứ chi bị thi mũi không cạo không côn là côn score pi tầm lại lời nơi pi nó bàn quạt hang mê thì bị mỏ hơi chập ra hôm nay nom ọp rung côn quạt ơi côn quạt chết phơ ca chết phơ nghĩa bẩn to bị quạt nơi cướp cầm hôn từng họ để quạt nghĩa pin nâng cứ quạt ai son để than bàn tha côn quạt nâng đẹp sao bán nửa một đọt để quạt ao vì score pi tập lại lưới bật bọc cọc anh ấy cứ bị thi mũi nơi không cao ọp rung côn ơi côn score pi tập lại bật nâng tập lại lưới bật bọc cọc bờ sân gì dư mình bán ao score pi tầm lại lôi bật bạc cọt lôi để ao bạc mang từ tới ót đẹp đời xa tay mình score tầm lại lôi toàn đấy mà anh nâng ông chồng bà con một phần nâng rứa cá ọp rung con bên bị thịt pi nâng tí muối cứ ao con score pi tầm lại lôi còn mọi chi kia nơi ở vây để dương miên tay tôi túc ao tí mùi tí pi cứ ở con score pi tầm lại nơi chỉ vứt nâng ca làm ba là ba học bốc mà đại tớp con viên mình đã khóc lời score bị sốc bị túc bất và con ba mai ngay nâng mai ba chân na ơi ba chân na tâm lo man bài mà chan tâm lo mà chan mọi hô dương mình trơ thơ ấy khóc tê dương mình trơ tao dục tê khai mà tê huynh mai cô dung mình sẽ cho hắn này nâng chân toàn ấy chọc cho một tôi còn ai xui chắc ông đời kẹp ấy phần tay vì bò ra giấy vừa về nhỉ dân sông sẵn khai phần đằng chọc nè từ tôi cho ba nế ba to tiệt